el espejo de agua eterna. El viejo camino de tierra hacia el molino abandonado curvaba como una serpiente húmeda entre cañaverales murmurantes y charcas que reflejaban un cielo sin luna. Nadia, estudiante de antropología sonora, avanzaba con un grabador colgándole del cuello. Buscaba registrar cantos rurales, pero solo encontraba un silencio tan denso que crujía bajo sus botas. Dicen que la región conserva un pozo donde la Llorona guarda los ecos de sus propios alaridos. Un pozo que hace de espejo y de cárcel. Nadie conocía la leyenda, mas la consideraba folclore hasta que el aire se volvió tan frío que la cinta del grabador se tensó como vena helada. Grabó el susurro de un viento extraño que parecía repetir su nombre con voz de agua. Al llegar a la hondonada, vio la boca del pozo cubierta por un manto verde de lentejuelas vegetales. De la abertura emergía un gemido húmedo y continuo, como si alguien llorara bajo el agua sin ahogarse jamás. Nadia bajó un cubo oxidado atado a una soga de cáñamo. Cuando intentó alzarlo, el peso era descomunal, mas al fin la cuerda cedió y el cubo ascendió rebosante de un líquido que olía a infancia abandonada. En la superficie danzaba una cinta blanca, desgarrada como tul nupcial. Al tocarla, sintió un tirón en el pecho, y la voz del viento cambió. Ya no la llamaba a ella, sino a un hijo inexistente. La superficie del agua en el cubo se transformó en espejo, y Nadia vio reflejado un rostro que no era el suyo. Pómulos hundidos, ojos huecos, labios morados por el frío de siglos. El reflejo habló sin abrir la boca. Madre soy y madre serás si devuelves mi velo. La cinta se enroscó en la muñeca de la joven, quemándola con la fuerza de un juramento sellado antes del tiempo. Nadia, temblando, deslizó la tela de vuelta al espejo líquido, pero el pozo rugió como garganta sin fin, y el cubo estalló en una lluvia de cristales que no cortaban la piel, sino la memoria. Cada gota que la tocaba borraba un recuerdo: el sabor del café de su abuela, la voz de su mejor amiga, la melodía de su propio nombre. Comprendió que la Llorona no roba cuerpos sino historias, y que su llanto eterno es un coro de vidas arrancadas. Con el último vestigio de voluntad, encendió el reproductor y puso a sonar un arrullo que había grabado a una anciana horas antes. La melodía flotó sobre la hondonada, cálida como fuego escondido. El pozo se calmó. La cinta blanca se hundió despacio hasta desaparecer, y los cristales de agua se rehicieron en charcos quietos. Nadia corrió sin mirar atrás, sabiendo que había salvado su voz a cambio de un puñado de recuerdos que jamás volverían. Ahora, cada vez que reproduce esa canción, escucha un sollozo distante mezclado con el arrullo y un eco de su nombre perdido que resbala por la bocina como lágrima que no encuentra rostro. El lamento del río sin luna. Silencio absoluto
sobre el viejo puente de tablones mohosos. El viento arrastra un olor a jacintos podridos y el agua oscura cruje como huesos bajo la corriente. Arturo, maestro de escuela recién llegado al pueblo, avanza con una linterna de aceite que tiembla en su mano. Le advirtieron que no caminara cerca del cauce cuando la noche estuviera tan negra que pareciera tragar las estrellas, pero la curiosidad es un puñal que empuja sin compasión. Escucha un sollozo lejano, delicado como cristal quebrándose, y cada hebra de su piel se eriza. Pregunta a quién llora, y el eco responde con un gemido que parece nacer en sus propios pulmones. Entonces la linterna se apaga sin soplo, y la penumbra adquiere un espesor de tumba recién sellada. Arturo invoca la memoria de las viejas leyendas. Dicen que la Llorona vaga buscando a sus hijos ahogados, que ofrece un abrazo frío a todo aquel que ose escuchar su dolor. Avanza un paso más y siente el puente latir bajo sus botas, como si madera y río compartieran un corazón enfermo. Súbitamente el aire se enfría, la neblina baja y una figura emerge de la bruma. Un velo empapado cubre un rostro pálido. Los ojos vacíos brillan con un fulgor lechoso y la boca entreabierta exhala un aliento de fango. La mujer alarga una mano huesuda. Entre sus dedos gotea agua del río, agua que deja surcos congelados sobre la baranda. Arturo retrocede, pero el puente se estira como intestino infinito y cada tabla nueva rechina con un lamento infantil. La voz de la Llorona retumba, más grave que cualquier trueno. Madre soy y madre serás si tomas mi llanto. El maestro intenta pronunciar una oración, pero la lengua se le convierte en un trapo seco. Recuerda a sus alumnos, riendo en el aula iluminada, y comprende que si permite que el miedo congele su sangre, ninguno volverá a decir su nombre. Reúne valor y saca de su bolsillo una cinta roja que encontró ese día en el patio de la escuela. Pronuncia en voz alta el nombre de la niña que la perdió, evocando vida para contrarrestar muerte. La cinta se enciende con un resplandor cálido y el llanto se detiene un instante. La Llorona baja la cabeza como si reconociera una canción antigua y sus dedos se abren dejando caer gotas que golpean el puente con sonido de clavos. Arturo aprovecha y corre hacia la orilla. Sus piernas son dos martillos que golpean el suelo empapado. Al fin tropieza con la hierba firme del terraplén y se gira temblando. El puente ha desaparecido. El río fluye tranquilo, bajo un cielo rasgado por una sola nube. En la distancia resuena un último sollozo, suave, casi un suspiro de resignación. Arturo se lleva la cinta al pecho y promete cuidar cada risa infantil como si fuera un conjuro. Mientras se aleja, siente que el viento acaricia su espalda y duda si aquello es gratitud o amenaza. Nadie sabrá nunca qué precio pagó la Llorona por ese breve silencio. El puente, pero el maestro comprende el río canta que el verdadero terror no es la muerte que grita, sino la vida que calla. El rugido del cielo apagó las farolas
y la carretera quedó convertida en una cinta de sombra que olía a tierra recién herida. Clarisa Mendoza, cronista de leyendas, sostenía una grabadora cuya luz roja latía con impaciencia, mientras el autobús interurbano se averiaba frente a un viejo desvío hacia el pueblo de las nieblas. Solo viajaban el chofer, un anciano dormido y ella. El conductor explicó que el puente principal seguía cerrado por inundaciones y que la alternativa era un paso colonial de piedra hundido en neblina, famoso por el llanto que retumba en sus arcos. Clarisa pidió continuar a pie, sedienta de pruebas sonoras sobre la Llorona. El chofer le entregó una linterna y un rosario envejecido y luego se encerró en la cabina a esperar auxilio. Así comenzó la travesía. Cada paso de Clarisa hundía el barro y soltaba burbujas de aire rancio. El viento siseaba palabras en dialectos olvidados. Cuando llegó al puente, lo vio inclinado sobre el río como vértebra fracturada, con musgo y muselina de telarañas colgando de los pretiles. La linterna iluminó una placa corroída que rezaba a madre que llora, busca eco que responda. Encendió la grabadora y describió en voz alta la escena, evitando mencionar números para no tentar al destino. Entonces el aire se detuvo, como si alguien hubiera cerrado de golpe la puerta del mundo. Un gemido ascendió desde el agua, largo y quebradizo, y la periodista sintió que la sangre se espesaba. Frente a ella apareció una figura femenina envuelta en velo empapado. El rostro era un óvalo blanco con cuencas vacías que destellaban un fulgor lechoso. La boca se abrió sin romper los labios y un canto de cuna invertido brotó desde un punto imposible. El viento dejó de mover los sauces, hasta la lluvia pareció escuchar. La Llorona alzó las manos y Clarisa notó que las mangas deshilachadas escurrían un agua oscura, como si la tela fuera río contenido. Un hilo de ese líquido se deslizó hasta los pies de la periodista y la tierra bebió sedienta. La figura susurró con voz partida: «Madre soy y madre serás si guardas mi nombre». Clarisa sintió un nudo en la garganta. Recordó el consejo de su abuela: quien nombra al dolor ajeno puede abrir la jaula del propio. Quiso retroceder, pero el arco del puente detrás de ella se alargó, formando un corredor que latía como órgano vivo. De pronto, entre las rocas, asomó un pequeño zapato de tela, minúsculo y carcomido. La corriente lo mecía con ternura cruel. Comprendió que el puente guardaba los objetos de los hijos perdidos. Con manos temblorosas tomó el zapato y lo acercó al pecho. El llanto cesó y el aire se llenó de un silencio tan grueso que parecía costra. La Llorona avanzó hasta quedar a un suspiro. Sus ojos vacíos reflejaron el rostro de Clarisa, pero lo que vio no fue su semblante actual, sino el de una niña que alguna vez lloró de miedo bajo la lluvia. La periodista sintió que el recuerdo de esa noche infantil se desprendía como pétalo y volaba hacia la figura espectral. Entendió el pacto: devolver un dolor antiguo a cambio de partir sin lastre. Con voz baja pronunció una oración de despedida
y depositó el zapato sobre la baranda. El río se iluminó desde dentro y en su superficie brotaron burbujas de luz que ascendieron al cielo como luciérnagas azules. La Llorona bajó la cabeza, el velo se disolvió y con él su silueta, dejándole solo un eco suave semejante a un suspiro de alivio. Clarisa exhaló y la tormenta regresó con furia. Corrió hasta el autobús mientras la grabadora seguía captando un murmullo leve parecido al arrullo de una madre al fin satisfecha. Al amanecer, técnicos revisaron el archivo. El espectro sonoro mostraba un pico agudo imposible de clasificar, seguido de un latido rítmico que coincidía con la frecuencia de un corazón humano en reposo. Nadie explicó cómo aquella señal podía venir de un río, pero la periodista comprendió la lección. El terror no habita en la muerte, sino en el duelo que se niega a apagarse. Desde entonces lleva el rosario colgado en la cámara y cuando escucha lluvia sobre puentes antiguos, cierra los ojos y agradece que su nombre aún le pertenezca.